Ahile, Pathen thu a nei kihoulim hitiuvin, gari lhai deh du hen lang tam deh du jongle. Chon phatah dan a kigel, ahivang a chu, mi chonse tah hi. Hiche, ani gel hitiuvin, ani kihoulim hitiuve o. Pathen thu in itobang a eihil uvem, itobang a eikom uvem ti jong chu ani seikhom hitiuve. Ka loinu jong ka kom a tou kit in, mi tamtah in, amel hin kimusah o natiuvin. Kei jong ka kimusah nom mama in, ahinla, ama nopna a ka koi ahin, ka doh nom nai hih e, atia le, chuchu respect ka bolpi ahin. Ama hung doh nom phat le hung doh dei jing e o. Iji jong chu force a kibol thei lou ahin. Bible in mutual consent nei ding a chu nupa agop khom ahi jeh a chu. Min asei chu me, min navet nom chu me, hung doh tang kati thei lou hi kin na. Hia chu ama hung doh nom phat le hung doh dei jing e. I society sung u hihen lang, houbung sung hihen lang, ahilou le mimal hinkho tah tah. Achon achon pha jing a ihet ho hi koi ho tobang khu ahi a. Ahilou le, achon achonse a ihet ho hi koi ho hung hi kit ahi dem. Nan sei thei ding na lunggel, nang mudan a. Kei mudan a vang, chon phatah a kigel hi hung le, chonse chu hile, khamna thei ne ho. Anem pen a kisei le tobacco ne ho ahi na. Tobacco chu itobang bang a sei chin ding ta. Shikhar ho na, talab kiti ho. Sajan, beri, khaini ti ho. Adang dang jong mai thei chu nai ho het lou. Adang dang ho. Abana society in achonse a mu ho hi le. Tua na sei ho chu achon pha het ho na. Okay. Ahi chu atahbeh ahi chu na. Mi tamtah in chon tabang chon pha dan a het ahin. Anop le mitsing kui ka tao thei u, anop le mitsing kui ka hallelujah, amen asap jing thei u na. Ahivang a chu hallelujah sam ding a jong idei lou, amen ti ding a jong idei lou. Chonse tah a igel ho chu koi ho ahi ta de. Ju don ho. Ju don ho. Ateng le number 4 addict ho. Number 4 addict ho. Drug dealer ho. Drug dealer ho, poppy cultivation ho. Poppy, kani lei bol ho. Kani lei bol ho na. Toltat ho. Um le bel hung gu ho. Na. Chu chonse lentah dan a kigel chu na. Nal mo mo nge. Ahivang a chu um le bel hung gu ho sanga gucha jo hi koi ahi de. Government langa isei le mi tamtah a, job profession a robbery bol ho na. Mi political thief kiti ho. Min achan ding dol jong chansah lou a. Amaho share kilah doh ti ha. Ahile nikhat nung chun na. Gucha kha um le bel hi ding ham, ipi ham agu, lai gui gu hi ding ham, ahilou le ipi ham kihet lou na. Chu chu aman uvin, social media la asuhsal uvin, jep tah in ajep ji uvin. Chu tabang khu ipi nagel le nang het dan. Gucha chu gucha hin henge. Adih poi na, thilbol chu. Hita jong le mihem ahi na. Ei jong nikhat le kibol khel thei na, gucha mong chu kihi hi jong le. Hoilam khat a chu bang khat kibol khel thei. Jong le ama chu, aman ho chu, aman ho chu aman ho chu itabang, aman ho chu ipi belief nei ham, Christian hiu ham, Hindu hiu ham? Christian hiu chu. Christian hiu chu na. Ahile, ami bol dan ho khu Christian mi bol dan ding ana tahsan e. Kilomna sam ting kate. Avo ta jong le, social media bang theda leu na. Hichu na. Chilai ta chu. Christian ethics khat neina ding chun na. Ahile, eini nupa bang hin, gucha kiman le ipi bol ding ana dei am? Nang perspective hin sei ti. Nang hitabang gel vang chu kitoh le vang chun, mihem hina a vang chu abai he na. Hita jong le social media ta le le, hita vang chu henge ka pho vang ka pho di he. Abana. Mi na jep sah dem, mi na vo sah kit dem? Nang situation ding ga kihisah mo. Amau ni jong apoh di na, chi chu. Jong le, ipi jeh a mong mong a na bol ham na, ipi ham? Police case a pi doh thei ham, ahilou ahile. A case koi tabang, itabang dinmun jong le na. A case na pi doh na ho chun a jep, a vo mong mong dia na dei ham na dei ham ti chu hoi tan clear cut in sei ti khat dei. Vo jong le, ipi jong phachom di di ha. Agu chu la gu tan. I ga vo vo sanga chu. Ipi ha. don da koi di ham na ka he poi. Vetsahna sum lakh khat bang chu hung gu tai ti tau te na. Ti nge mi mi na chu hahsa tho chu na. Ahivang chu ahahsa, mi mi nan ahahsa i ti vang chu i Christian ethics lom lom chu mansah ding vang chu kin jong ka dei di pon na. Thil khat vang bol ngai e Christian hin dungjui a. Hichun ka experience khat nga share leng na. Share lo. 2006 kum a hi phai a ki um lai a hi guchan in hi ei gu piu chu. Chia chu ka lung jong hang chapang chang ki hin alai. Ahile hin ka nu pon ve he an lang sana ho tamtah, thil tamtah gu chu. Chia chu police koma jong ka he di he na. Ka chi uvin thil agu sisi chu ning le in ka ti in na. Phabep chu alen. Ami chu nahet no. Ami chu kihe chu. Okay. He un bo, ei gu chu. Okay. Gucha kiti, koima chan. Hello khat in gu hi ve tu. I hin dan, i chon dan, i ti ki um ham ti. He calculation bol hon bo, ei gu di chu. Okay. Ahile hin, ka chi uvin, amo chu, ka pho e na, ipi dinga, i ti dan a, i u te tabang hi hi na, u ti le, u cha hi lo bang a, chi het mi hi ji na, na. I ti dan a, i ta hi kivop khom a, i ta hi ki um a, i ti dan a, gu, thil na gu jeng them, na dei a le na thum mo ham ti in ka u se na. Ka lungvang chu hang tho he. Koi dinga chu nom diam na min thil ei gu pi chu. A phabep pi vang chu a le nai, phabep pi vang chu ka mu le kit tapon na. Imi cha vang ka lo tapo ve. Jong le ka pho vang ka pho vin ka nu lian te ho ta koi koi ham to ka chi vin na. Okay. Thil chu ka la doh vang. 50 to 60% bou chu kimu le a dang sisi chu amani chun a dei dei lo hon hita chu. Jong le nom asa di lo chu mihem thil kigu ho hai na. Ti chu i chu na. A hah dan chu ka ti. Ahi a chu Pathen thu a safeguard nei lo ding a chu kilhasuna bia bei chu. Ahi a chu i thil ni gu ama chu mi chonse a kimat jing vang a chu na. Ei jong mi chonse kihi chu. Thil lal nei ngen kihi chu. Hiti lam bang a ding a chu i kivet na hile ka ti. Chi chu hin tin, kei gel dan a jong chu, a gu a ta, hei tabang dinmun chu, a kitu kit ta ahile na. Christian khat ihi uvin na. Mi i vo ting, gucha hoi deal i bol ting le na. Phate kei cha vang, Jesu Christan itabang in deal a bol dem ti vang gel angai. Na. Jesu Christan itabang a deal a bol dem ti vang i gel masat angai na. Hichi dungjui a chu i hou pau Pathen moral dungjui a chu eiho jong hi lunggel i put jep u ngai ka sa e. Oh. Hinge tu ta dia chu hichi ka bol ding, khuchi ka bol ding sei pong e milpi la hin na. Ahin la Jesu Christa vang ka vet masat de ti vang chu kei in khua ka gel e. Oh. Na gel a nang jong. Chi chu ka gel chu kin na. Ya chu tu hin hichi chi ka bol ding kiti le viewer ho hin. Mi phalou tamtah advantage la nan nei mai thei hin na. Chi chu hi lou ding in. Chi chu hi lou ding in. Ka gel ding vang chu, Jesu Christa vang ka gel ding na. Ahi a chu, Pakai Jesu Christa thutan dan Bible a i mu chu na. A chon a chonse, gucha hi ta ta, a jong hi ta ta, a koi hi ta ta ka ti na. A bon chi kia, aman thu na tan mi jong kimu chu. Hichi la, mi chonse ta, Jesu Christan thu na tan mi khat, numei khat. Thusim chu hoilai kimu ta de. John chapter 8 chu na. John chapter 8 a chu ipi thusim kimu ta de, nan sei thei dam khat ve. Mary Magdalene thusim kimu in na. Mary Magdalene vang kiti pon, ahin la background phate kei cha study bol le Mary Magdalene vang hi. Oh. Hin sei ti nang het dan chi lai ka chu. Ma chu adultery bol lai ta na a mudoh uvin na. Ahile chu ama chu ahung kaidoh uvin Jesu Christa manga chu Pharisee ho chun ahung kaidoh in, hitia hin aum tai tia chu ahung vetsah ama chun ipi thu ipi mong mong atan am ti chu test jong abol nom hin na, Pharisee ho chun. Jesu Christa jo chu ahung Jesu Christa chu iti accuse bol diam ama chu. Hoilai mun khat chu bol khel hen lang, bang khat ama chu accuse ne, bang khat kingoh hen tia chu agel u hi dia. Ahina vanga chu. Hia chu achonset lai tah chu ahung matdoh uva, ahung kaidoh phat a chu mipi chun Mosi dan toh dungjuia chu ama chu songa selih di ati u a, hita chu mipi chu bona chu kitilto jeng dan a chu. Ahina vanga chu mipi jouse chu ta chu um Jesu Christa koma chu me ikhat numeinu chu kicha tah le jachat a um hi di chu. Ahile amaho chun A au jeng, iti le, gangchel a chu song se di ti jeng a jona, Jesu Christan. Tabanga thuan ta nam hin sei ti le. Ama chun, chi hi, kuna, kana. Jesu Christa chu kun chu na, kun a bana, a khut chala chu ipi bol e tia. A khut chala chu tol a ji e ti chu. Tol a ji a. Chia tol ji a chu ipi ji inte, nang gel dan a. Mrs. White lekhabu a khun a, i sim a le, Ten Commandment a ji e ti chu. A kidan dan chu. Ten Commandment khu picture vetsah e ti chu. A thu dan, Ten Commandment a thu kisut dan chu ga sei le. Thou shalt not jon thanhui bol hih in. Commit adultery. Ju tol that hih in. Pathen dang nei hih in. Milim bou hih in. Jou thu hetu san pang hih in ti hi chu na. Hi chu chu a khut chala khu ji e ti hi dan chu. Ahile hichi, numeinu accuse hin bol a hin kai jouse jong chu na. I vet nai le, dan thu them, Pharisee ho ngan hi chu. Hichi Ten Commandment chu amu phat uva chu, achonse lou koima umlou ahi ti chu kimudoh u hi di dan chu. Ahi chu Jesu Christan asei chu la. Nangho lah a koi ham achonse khalou. Ama chu hin sep uvin ati chu. Hiti chu hi dan chu. Vetsahna chu, kin na ga bol tanpi kit leng na. Vetsahna chu, hiche ho loi sese khun, amat tauva hijongle, Jesu Christa chu engkalna teitei dingin, numeinu chu hin kai dau hen lang na. Amahon thu ana kitan jiu le, Jesu in imacha sei di hi ve ta. Ahinla, amahon Jesu matna teitei dinga ahin pui u chu. Jesu Christa in, nasatah gospel salvahna dinga, hiche case chu ana manchah ahi chu. Hia chu, numeinu chu molpho tah le jachat tah a amat u hijongle, numeinu dinga chu, huhhingna loupi tah kimu nikho ahi chu ti chu. Athupi dan chu kati na. Ahile chuphat a chu, i seisa banga chu. Avel uvin tol a jih chu amu soh kei phat uvin koima chan songa asat ngam tapon na. Chuphat chun Jesu chu ahung dah doh in numeinu koma. Numei, koima chan themna, themmo nachan lou tam ati chu na. Chuphat a chu, koima chan eichan tapoi Pakai. Ahivanga chu Jesun ipi asei a. Ken jong kachan tapoi. Ken jong kachan tapoi. Chen lang. Chen lang tunia kona chonse kit tahih in. Gachonse jep jep in tilou pi chu. Gachonse tahih in ati chu na. Hichu thusim dan chu na. Hichea Jesu Christa thutan dan chu imu chu na le. Ivet na hile, a limit ahet hi chu. Mi chonse hi chu ahet chu Jesun jong. Mosi dan dungjui tah ama chu, eipao in gumthat kisei le telih thei hi chu. Umdan chu kati. Telih thei, mat thei, liusah thei, gap thei tina hita chu. Ahivang chu Jesun ngailutna a chu dan thu a cover hi chu. Hia chu dan kiti hi ngailutna in a cover ngai ti pa chu Christa kona kimu hi chu na. Hiche khu chu phatecha kimu hi chu. Ahile chea chu ipi ti ta. Chea chu, mi jouse chu chemang hita. Ama Jesu Christa toh chinu bou chu um hita chu. Koimacha chu um pang ngam talou, um ngam talou ajeh chu. Mi jouse hi chonse akihi e ti hi akihet phat uva chu. Koimacha na. Chule chea kona imu doh chu ipi ham. Chonse penpen dinga ahin mat nu joh chu. Chonphatna chang ta chu. Chonphatna chang hita chu. Kisih a um phat loupi dan chu na. Ahile, chonpha kigel a mi man ho chu ipi ti ta. Amaho joh chu chonse. Themmo changa kileu ta chu. A danger dan chu kati na. Jachat a, hia chu koimacha hi mo accuse lele thei poi ti. I Christian khu chu tabang chu chu tulai jong. Ivet na hile na. Ei. Tulai vet tang o, houbung sunga thutan, society sunga thutan hoi vet tang o. Ju don na. Ju neocha cha idon le ipi sem ti ho ngan hi chu. Neocha don hen lang le, tamtah don le, ju don chu ju don. Ahilou ahile, bu neh chai le, chio, tap khat tap ni kalai hi ti uve. Na. Ahilou le, chep theina pu mo. Na. Hotel lah dung, hoilai lah dung a tou uvin tin. Amaho loi chu houbung sunga vaihom ngan hi kit chu. Danger nasa e. Danger nama. Ahile hiche loi mama chu chu, houbung sunga mi nosoh a pang kit ho. Natia. Ama hi houbung dan toh kitoh tapoi tia mi nosoh a pang kit amaho chu hi kit chu. As, danger tho chu i Christian hinkho hi. Hoitah in ngaito ahile na. Hiche ho chu neokhat iga mudoh thei diu deisahna jeh a chu hichu neokhat iga kihoulim hin na. Choi kagel ahin tuni dunga chu na. Hia chu chu ga kihoulim te kati hin. Seibe thei tamtah um nalai hi. Bible study tamtah um nalai hi. Khat ga seibe kit hite. First Samuel hinam mo. Second Samuel joh hi. Second Samuel bung 12 khu isim a le na. David chonset beh jong kimu chu. David chonset, ipi a ni chonset a David. Bathsheba toh chonsetna chu hichu na. Jona bol pet chu hichu. Ahile, jona bol jou jou a chu ipi ti ta. Ama chu, mi khat in, ama chu chonse a kigel lou chu. Chonse mong mong a kigel lou chu. Ahile, Nathaniel themgao in ahung pho ta chu. Na. Na ja chu na, dei ka sei chu. Ka ja chu. Nathaniel themgao in ahung pho chu, David chu. Khosung khat a hin na. Mi hausa khat um e tia ahung pho chu. Khosung khat a hin mi hausa khat um in, kelngoi thao tah tah jong nei in na. Gancha thao tah tah jong nei in. Ahile khatvei chu, ama in a chun na. Ama in a chun, kholjin mi khat, maljin khat ahung lhung tai ti chu. Chuphat chun, ama kelcha ho, ama kelngoi ho tha ding chu a-it in. Mi vaichapa kelngoi nei sin sin chu agaman in athapeh tai ti chu. Ahile, lengpa nahina dungjuia hitobang thu chu ipi ti natan ding ham tia David chu ahung doh ahi chu. Ahile David in ipi nasei a. E, hitobang chu ka gamsunga um ahile na. Ama chu dan dungjui tah a gotna chang ding na. Hitia chu thu tan ne tia David chun beilam tah in asei lha chu. Ahile Nathaniel in ipi asei a tia chu. Hiche mi hausapa, mi vaichapa, nekangpa chu nang nahi atipeh chu. Gimnei dan chu na. Chutabang chu kitam chu i Christian hinkho hi. Tunia, chonpha tah dan a kigel, houbung lupboh dan a kigel, society a lamkai dan a kigel, politics a lamkai dan a kigel na. Ahivanga chu, vaicha genthei te lhisona, na. Ahilou ahile, genthei te kap le mao a um jing na. Gamsunga neh le chah ding, chanvo ding le, chan kihom ho, chan nei ding kihom ho jouse, nekang a pang, amo mama hi na. Hiche tabang chu tam chu tulai a. Houbung sung jong ve tong o, na. Ajo a isei sa banga chu. Chonpha tah dan a kigel. Ahivanga chu ipi a so hol a, ipi a hoilai a nei le gou kilma, kilang soh kei. Na. Houna tong ho jong tamtah um jo tulai. Pastor hi, Reverend hi, ahivanga, alol ho, ipi ham, neh le chah kitem lou, na. Thenthona ngaisah lou. Hitobang a houhilna tong tam jo tulai. Danger kasa mama na. Hiche tobang hi mi tamtah in ikigel doh diu kadeisah mama jing e na. Bible story tamtah kona lahdoh be ding jong um nalai in na. Hijongle traffic a jam deh doh jing in na. Ole, ole. Traffic a jam deh doh toh, gari toldoh ding toh, akibui changin. Hichang jong chu le phakhop set talou dia, tunia dinga. Kihoulimna dinga na. Phachom nasah nam? Themkhat vang chu phachom nahi ding. Themkhat beh chu phachom nahi ding na. Ga kihoulimna dinga iga seikhom in na. Hichung chang thu jong hi, Pathen thu a kona kihilna ding mong mong hi tin loi tan sei be kit nai ti uvin na. ATM channel hin jui jing uvin lang. Pathen thu gil tah tah a Bible study hung kinei jing ding ahi. Chule, Jesu Christa hung kit tah kahsea, tahsan mite ho, lamdih ilho thei diu le, Satan lhepna tamtah a kona ikiven doh jing thei nadiuva, Pathen thu himto chemjam chu iphondoh jing diu ahin, hichun, viewer hon, nin jui jing uvin, ti chu Pakai mina kahin tepnau ahi e. Tuni a kihoulimna hichan chu hikit hen lang, Pathen phatthei boh peh tauhen o.